Ser, frer, zabitan St Louis, mwan Raoul René Payet, meyer kandida pour St Louis, e konman zot MNA, mon pou touzour aksesib e reste an kontak avek zot, e mon pou delivre pour zot tou dimoun dan St Louis. Nimero 1, nou pou kree en WhatsApp group pour St Louis, kot zot bann zabitan St Louis, zot a kapab partisipe, eksprim zot e reste an kontak direk ek zot MNA pour zot partaz zot lopinyon lo bann size, par egzanp, ki pou ganny diskite dan Lasanble Nasyonal, ki mwan konman zot MNA a pran an konsiderasyon. Nimero 2, miting piblik pou ganny fer letan i annan lalwa serye ki konsern zot ki pou devan Lasanble Nasyonal. Annan lalwa, napa lalwa pour diskite, pou bezwen annan omwen de miting piblik tou le lannen pour diskit sitiasyon nou distrik St Louis. Nimero 3, mwan konman zot MNA, mon pou bezwen vizit zot kot zot lakour regilyerman, omwen de fwa dan en lannen, tou le 6 mwan, pour koze e dyalog ek zot. Nimero 4, tou le Zedi apremidi, konmansman 3 zer, mon pou war bann dimoun ki oule vin war mwan pour okenn sitiasyon, pour zot MNA asiste zot e fer zot ganny en solisyon. E si i annan en emergency, ou pou annan zis pour kontakte mwan e deswit mon pou war ou. Nimero 5, nou sant kominoter i bezwen ranpli ek tou sort aktivite apre lekol. Bil elektrisite pou tro bokou pa en leskiz pour nou pa invest dan nou bann zenn. Nou pa kapab fer savings ek lekonomi lo fitir nou lazenes St Louis. Tou sort aktivite sport, edikasyonnel e kiltirel. Pou annan klib ladans, klib lanmizik pour sa ki enterese. Sport, foutbol, basketbol e volleyball e indoor sport parey martial art. Mwan, mon krwar dan fitir nou bann zenn e nou bezwen devlop talan nou bann zenn dan St Louis. St Louis, nou bann zenn i annan bokou talan e nou pa kapab kontinyen negliz zot pour fer savings bidze. Devlopman zanfan e zenes dan sport se grassroot. Pa par siny memorandum zis lo papye. Al demann PLS Hawks ki mannyer zot ti ganny zwer e devlop basketball dan Les Mamelles pour zot vin en lafors basketball dan Sesel. Boul, kantite boul pou annan kot sant pour ankouraz nou bann zanfan pour vin zwe e devlop zot talan. Pou osi annan laklas edikasyonnel parey lasistans pour fer zot homework e extra class parey lir, langaz e matematik. Dan vakans osi pou parey, pou annan kan vakans e bann aktivite pandan lazournen antye pour kit nou bann zenn lo bon semen. Ki mannyer nou pou pey bann animater sa bann progranm e pour finans tousala? Nou pou travay ek nou bann biznesmenn St Louis, kot nou pou promot zot biznes lo nou platform digital an retour pour zot sipor e sponsorship. Mwan konman MNA osi, mon pou kontribye dan finansman sa bann aktivite. MNA i ganny byen peye, alors mon pa pou taye pour al aste en four wheel drive e lwe condo pour met entel ladan parey nou pe war ozordi. Mon pou donn lanmen envestir dan nou bann zenn. Fodre MNA i bann zonm ek fanm solid ki pe donn bon legzanp dan nou sosyete e dan St Louis. Dan sa loptik, se mwan, Raoul René Payet, ki meyer kandida. Nimero 5, nou sant kominoter i bezwen ranpli ek tou sort aktivite apre lekol. Bil elektrisite pou tro bokou pa en leskiz pour nou pa invest dan nou bann zenn. Nou pa kapab fer savings ek lekonomi lo fitir nou lazenes St Louis. Tou sort aktivite sport, edikasyonnel e kiltirel. Pou annan klib ladans, klib lanmizik pour sa ki enterese. Sport, foutbol, basketbol e volleyball e indoor sport parey martial art. Mwan, mon krwar dan fitir nou bann zenn e nou bezwen devlop talan nou bann zenn dan St Louis. St Louis, nou bann zenn i annan bokou talan e nou pa kapab kontinyen negliz zot pour fer savings bidze. Devlopman zanfan e zenes dan sport se grassroot. Pa par siny memorandum zis lo papye. Al demann PLS Hawks ki mannyer zot ti ganny zwer e devlop basketball dan Les Mamelles pour zot vin en lafors basketball dan Sesel. Boul, kantite boul pou annan kot sant pour ankouraz nou bann zanfan pour vin zwe e devlop zot talan. Pou osi annan laklas edikasyonnel parey lasistans pour fer zot homework e extra class parey lir, langaz e matematik. Dan vakans osi pou parey, pou annan kan vakans e bann aktivite pandan lazournen antye pour kit nou bann zenn lo bon semen. Ki mannyer nou pou pey bann animater sa bann progranm e pour finans tousala? Nou pou travay ek nou bann biznesmenn St Louis, kot nou pou promot zot biznes lo nou platform digital an retour pour zot sipor e sponsorship. Mwan konman MNA osi, mon pou kontribye dan finansman sa bann aktivite. MNA i ganny byen peye, alors mon pa pou taye pour al aste en four wheel drive e lwe condo pour met entel ladan parey nou pe war ozordi. Mon pou donn lanmen envestir dan nou bann zenn. Fodre MNA i bann zonm ek fanm solid ki pe donn bon legzanp dan nou sosyete e dan St Louis. Dan sa loptik, se mwan, Raoul René Payet, ki meyer kandida. Byensir, mon en fighter, en freedom fighter osi, akoz se sa ki St Louis i bezwen. Lo kote nou bann dimoun aze, zot pa pou ganny oubliye. Mon pou lager pour ki zot pansyon sekirite sosyal i ogmante e i pa pli ba ki minimum wage. Pou annan plizyer rankont pour zot. Pourkwa pa en pti ladans kanmtole detanzantan e lezot aktivite ki zot a deside zot menm e mwan konman zot MNA, mon a fer pour zot. Nimero 6, dimoun St Louis i kontan zot aktivite kiltirel ek zot mas spor. Mon pou met toulede ansanm. Regilyerman nou pou annan mas spor, sirtou foutbol, swivi par aktivite kiltirel aswar. Dan St Louis, nou annan en kantite santer. Nou a pran zot pour vin perform. Frekans ki nou pou fer sa, si tou le mwan, dimoun St Louis ki ava deside. Selman, i pa pou tou le 5 an, sak fwa eleksyon, zis pour fer kanpanny politik, e si memorandum sport, ki reste zis lo papye, parey nou pe war ozordi. St Louis, mon garanti pou reveye avek mwan konman zot MNA. Mwan, mon pe vin travay pour zot e pa pour okenn parti politik, LDS oubyen US, pour Wavel oubyen Herminie. Mon pa sirprann ki manrmay St Louis pe dir, tir sa Tia radikal e met Raoul freedom fighter. Raoul ki meyer. Les Raoul vin organiz St Louis. Dan nou bann soudistrik osi, nou pou travay ek tou bann zenn pour fer sir i annan bann fasilite konvenab, sirtou en pti landrwa lwazir pour nou bann zanfan e nou bann zenn. En pti laplenn, pourkwa pa en pti laplenn oubyen en pti kort kot nou kapab konstri. Pour fini, nou pou bezwen travay ek tou nou bann fanmir e tou lazenes dan St Louis. Nou bezwen osi pouse dan Lasanble Nasyonal pour nou ganny en konsey distrik pour akseler devlopman dan nou bann distrik. Parey zot trouve, napa en kandida St Louis ki annan sa rev pour nou distrik St Louis, pour fer St Louis bouze parey mwan Raoul René Payet. Mon'n partaze la avek zot. St Louis in mor dan radikal e napa nanryen ki pe arive St Louis. Si zot oule St Louis i reganny lavi ankor e vin en distrik vivan ek lazwa de viv pour tou dimoun, zot annan zis en swa, vot pour mwan Raoul René Payet. Akoz parey manrmay St Louis pe dir, mwan Raoul René Payet ki meyer kandida pour St Louis.